Kæru SOS styrktarforeldrar, ég heiti Jói og ég vil þakka ykkur innilega fyrir að styðja við starfið sem unnið í SOS Barnaþorpunum. Sendi mínar bestu kveðjur úr Barnaþorpum SOS í Ngapu í Malaví. Við heilsum hérna frá SOS Barnaþorpinu í Addis Ababa í Eþíópíu og við sendum okkar bestu kveðjur. Jó, blessings, styrktarsonur minn. Við viljum þakka ykkur kærlega fyrir stuðningin hérna úr Barnaþorpi SOS í Ngapu í Malaví.